Kaduan kadagiti naganak ti makumikomenti panaggatang ti notebooks, bags, uniform, tsinelas, sapatos, kenda dumapay akasapulan dagiti anak da iti panagbasa. 5 nga aldaw sakbay amang rugi ti klase. Iti daytoy apasdek, dupodop taggatang ken atidog ti pila ti pagbayadan. Kaduan kadagiti customers da, gamit dagiti ubing ti panagbasa ti ginatang da. Kalpasan ti batang na iti brigada eskwela, diretsyon ang naggatang ni Eileen para ti school supplies dagiti talungan nakna. 2,000 ti budget na, ken sinapanan ti aggatang tapno makapili iso na. Ti budget ko ke paggatang lang mo tatati ko notebook da ma'am. Ngamin ma'am tata dati wada ngamin nga bag insang padaading kumot nga nagkaputi kwa. Katatan dati lang ti katang tibag na. Dagi ito kumano saron dati panglakwa dagi ta kapote awan pa lang ti budget agorder aktulat tan kas di man. Ano mas prefer to order to online? Aman matdam ngom online ngamin ko. Bali mga amin pa mapili di kayat mo ma'am. So nga online ko lang dagi bag na lang ma'am online. Tapno makainot, dagiti laing met ng runa ang masapul ti pagadalan, tiin yun una ni Wendy agatangin para ti inaunaan nga anak na a grade 2. No adaman pagkurangan ti magatang na, iti sumarsaro nunton alawlawasen, ti panaggatang na apaman ang makuurnong damanen, ken lakay na. Ininot ni nga inururnong mom ta narigat lang mo ti awom ti inyang nga trabaho nila kay ko mang basi lang mo ti sweldo. Inya ti number 1 nga kasapulan di udag ti pinagbasa na mami so, ti inyon unak mo. Notebook, lapis, papel kasi lang ma'am. Gibag na nahanin ma'am. Okay pa lang magibag na idi. Payong tsinelas, uniform ma'am kasi. Tapno makatipid ma'am kat no School supplies la. no mabaling pa lang digijay lapis ma'am kat idulin pa lang ma'am. Isagani no next year para next year. Affordable ti presyo ng runa dagiti school supplies iti establishmento. Ken sinigurado da nga umdas ti supply para kadagiti aggatang. So far mang kaya kaya pa mo ti deliveries mi ararami din mi ti kabailan mi mat tapnon maipaay mi dagiti kasapulan dagiti consumers mi man. So far ma'am nababamat dagiti presyo mi affordable mat mabalindang idto nga gumatang adu pay ma'am talaga ti aggatang tatay. So nga tuloy-tuloy lahat ti deliveries mi tata ma'am. Kadagiti saan pa'y anakagatang, agbalon ti atidog nga anos, ken pasensya. Jessica Boreta, Balitang Solid North.